Nampak bana lurah dak babatu. Deh, alhamdulillah tibo jo Buyuang di tangonyo. Panek bana Buyuang. Oh. Buyuang bae lah duduak siko dulu lah. Nih, salenggangkan otak Buyuang santa dulu. Capek sakali Buyuang. Nih. 5L Buyuang langsuang yo. Lemah letih lesu lunglai. Laju cek lai. Nah, 5L namo tu. Ya, alhamdulillah, lah mulai barasia baliak pangka-pangka coklat den baliak. Iko lah disambuang lah. Sumbayang nan dulu, sudah sumbayang baru beko disambuang karajo dek tu. Nah, tu si Buyuang lah pulang kiro mah. Yuang, Angak, baa dek tamanuang model itu bana, Wak? Panek Buyuang, Mak. Lah sudah mangalang ladang tu? Saketek sudah barunyo, Mak. Banyak lai. Iyo nyo sahari ko baru ang kalangi kan. Amak dari ma tu? Iko ang sudah mangkek daun coklat di pangka-pangka tu. Hah? Nak barasiah jo coklat, nak pulang panyakik yo kan? Oh, barasiahan coklat. Mak, ha. Sudah ko Buyuang pulang dulu yo, Mak, yo. Mandi Buyuang cek lu. Ha? Maregangkan otot Buyuang di rumah dulu yo. Istirahat Buyuang saketek dulu. Oh, kok ka pulang, pulang dulu. Ndak baa doh. Ha? Mandi sudah tu istirahat lah di rumah dulu. Amak ka manaruih itu, ha, sudah sumbayang beko. Ayolah Buyuang pulang. Ako cangkua di ma latak ko, Mak? Ah, latak nan dakek tu, ah. Beko Mak simpan beko. Ah, Buyuang latak siko, ah. Ah, Buyuang pulang. Yo. Ih, Buyuang pulang. Di mode itu latihan anak den. So dapek harago maha mantimbun suak ndak. Suak ado sikolah. Istirahat den dulu. Ko Buyuang ko bamalas tak ni. Sampai nasi ko dulu. Duduak santak lu kan. Ha. Sudah tu, baru ka sumbayang. Duduak santak lu. Amak, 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 onde amak, indak salamak amak manganduang. Salahnyo denai, ndak tahu diuntuang. Lua ajo dek minggu ah. Si Buyuang kiro tu mah. Yuang ka ma tu? Woi, Tek, ko ka pai pulang, Tek. Ha? Ka pai ka ladang? Manga ka ladang sore ko lai? Ha? Lah nak timbang tarimo lo langik samo langau, baru ka ladang baru tu. Ha? Lah ka babagi sip lo langik samo langau lai. Ha? Baru ka ladang baru. Ka pai pulang lai, Tek, ka pai pulang. Ha? Tadi awak baliak dari ladang, ha, pai mangalang ladang tadi. Oh, ka pulang. Iyo. Jadi kok ka ladang anyo. Amak ang ma nyo? Amak lai di dango santa ko nyo kan sambayang kecek. Ha? Senam kayang? Lah pandai lo amak ang senam kayang kini tu, lai talok jo dak amak ang senam kayang kini tu. Ndak senam kayang doh, Tek. Amak kan sambayang. Solat. Kan sambayang, Tek. Solat, solat, solat. Oh, sambayang. Pandangan ino santa ko senam kayang tu. Hebat bana amak ang senam kayang kini tu yo. Yoga namo tu. Ayolah, Buyuang pulang dulu yo, Tek. Ayolah. Ko lamo-lamo Buyuang di siko, beko tu lamo pulo mangecek samo inyo ko. Paniang Buyuang. Lah sudah karajo inyo beko kan, apo manjangak inyo ka tapek si Ija tu kan. Anak muak-muak ati paja tu, Tek. Nah, nah. Tu, ado si Buyuang kiro mah. Nah, ado yang karajoan paja tu nyo. Nah, ado yang kajuikan. Manyuruak den di baliak ko kan. Ha, den kajuik mah paja tu. Deh, tadi ado nan lupo Buyuang raso, eh. Onde, iyo kunci Honda Buyuang tingga baliak tu. Tu Buyuang manga lo baliak lai tu. Baa dek baliak lo ang liak, Yuang? Kunci Honda Buyuang tingga tek. Hah? Panci Honda? Ado lo Honda pakai panci kini dek ang. Onde tasarah lah tek. Buyuang tagageh. Ih, paja ko ado-ado je nyo kan. Apo cerita, apo cerita, apo cerita? Dak jaleh Buyuang ko lai ko. Ado lo panci pakai Honda ni. Bali lo paja. Ka jamban lah Ino sabanta dulu kan. Hah? Sudah ka jamban ko baru pai manjangak ka tampek si Ija. Aden kajuik nang Yuang. Ko ado tali ang. Den mambuang tali ko. Bia disangkonyo ula kan. Sakik paruik Ino nah. Eh, sakik paruik Ino nah. Tu suaro kaki ya. Wah! Sia barubah Buyuang jadi Tek Inun ko? Sia mangarajoan Inun ko? Eh, tasangko ula santa ko tu. Eh, kiro tali, kiro. Ko panjang masalah lah ko. Rancak lari aden urang. Eh, kurang aja bana mah. Hah? Caliak lah. Kau tahu urang bisuak yo. Hah? Inun lakak kapalo eh. Eh, dikarajoan Inun. Hah? Eh, ilang sakik paruik Inun langsuang dek nyo. Eh, bana kurang aja bana paja tu. Hah, sasakik paruik itu Inun tadi, ilang sakik paruik Inun langsuang dek nyo. Hah, kiro tali nan diambuang ka Inun. Hah, Inun kok tahu urang sudah Inun cancang-cancang paja tu. Hah, Inun dak dandam doh. Hah, tapi baliak ka Inun cari. Baliak lah den liak tu. Jadi sakik paruik den tu. Apo cerita, apo cerita, apo cerita? Deh, takuik den. Bamasalah samo induak-induak tu ah. Hah? Awas lah kalau tahu. Inun ka rumeh aja. Lain dak dikaja den. Eh, kiro doh. Selamat. Selamat.